spesial asin Allah Muhammad Tuhan dikapilun kami lo dengan dibasahi Tuhan Yesus Tuhan kami tepas berumah Tuhan Tuhan kami ima nalang wajar Allah Subhanahu wa semua gerena misen bangsa bumi merhidir dan pesona Tuhan Yesus Tuhan kami salah hormat tertib kepada presiden Tuhan asa tahu juga mengatur Tuhan Yesus Tuhan kami dia mulai kami dan sebagai satu orang oleh Tuhan ulang nama ulang siapa tahu ima menggal ada doa pejabat negara pihak tenaga Tuhan Tuhan Yesus Tuhan kami perdosa yang udah Tuhan oleh Tuhan mengiru kami itu doamu asa jumur urasi san kami oleh Tuhan asa tamah kami dalam majalu asyasi nalabos bahasa tomor itu Tuhan mulai dari oleh Tuhan pertanyaan kami semua
acara Papas model C halaman 2. Dohot God na Tuhan Yesus Kristus, dohot God ni Toti Purbadia na tumong mamangi dohot tanon. Amin. Habiari ma Jehovah hamu kadeka na badiana ay dang hurangan akka na magkabiari ibana. Halo mohon nani maho Tuhan parana. Martang yang mahina, alay Tuhan di bana amanami na ibalgijak, polo na mga kumong pardongan sa idioni. Di daholo naman na yung masakat na ibalbagas, darano na siya magilo paso-paso. At konsekat mga siya maghihihide pagkakulwin, rajay mga siya maghihihide tukotin Purbadia, asa mamukay dyan marunong di bagasan dami pardongan sa idion na siya. Tangi humatang yan namin, alam niya si Tuhot hulong ni Rohan. Amen. Upasak kami matiki tukot.
warmi di mata ama anak doho di Borbadia. Amin. Horas madhita salhuna. Song nagalilo pe kita. Horas madhita salhuna. Hidup mulai tema. Hatani di batahan nagabi ucahan perkumata di bagasan sadarion. Imanan yang majalo pasu-pasu pardongan saripion. Anak doho burni huriata marut tua sinabang doho arta marlina borusia dian di bagasan tikion. Tar surat maisian Efesus bidutolu ayat 10 songonoma tar surat bisi. Asa maringanan Kristusi marhiti-hiti haforsiaun di bagasan rohamuna. Gabehot hamu marurat jalan marujahan di bagasan roha naholong. Asa maringanan Kristusi marhiti-hiti haforsiaun di bagasan rohamuna. Gabehot hamu marurat jalan marujahan di bagasan roha naholong. Jadi gunang pe anak muna cita-cita muna gunang na dihirin roha muna ditikinin maka jokon sada parmatanggau na pasti negoro na perjodoh kamu tidak ada rumah tangga itu yang sempurna. Jadi tiap hari rumah tangga yang mengalami dalam rumah pelajaran hari lepas hari. Alana asal rumah tangga yang sempurna holan na sempurna debatado rumah tangga alani kok dihamuna dua ima ketika rumah tangga itu tidak pernah ada yang sempurna ngan kok dihamuna haja mencokok rumah tangga mune di bagasan pia mana dopo. Setiap orang baik laki-laki atau perempuan di tengah-tengah rumah tangga setiap hari itu masih ada berproses untuk berubah mengerti apa itu arti rumah tangga. Alanida perlu ikut-ikut dihamu karena setiap rumah tangga tidak ada yang sempurna. Karena itu sempurnakanlah rumah tangga itu di dalam takut akan Tuhan. Ima na perjuru na badahon hamak kadongan ramu makatai hika makatong cokon sada rumah tangga naiba. Na kanin dokon murado makatong cokon rumah tangga. Mula halak batak mandokon ada tu na balga, ada tu na geleng. Mula sumampu pe secara ekonomi boy di bagasan ada toena. Walang pasu-pasu siyan huria pe ngading gande rumah tangga. Memerek rezeki ma anong tusugot keduan boha de bata mamasuk-masuk rumah tangga mahite ekonomi boy do patulota lubi siyan na masa sonna. Alangita padua rekod di hamu argani rumah tangga. Mula-mula kita tupadan naruh ketika Allah menciptakan seorang laki-laki di tengah-tengah dunia ini takasdo de bata manokondang sikko adong do PHP nahurang molo sahalak bawai pujung di bagasan panluana. Alami itu pada bata sahalak buru-buru gabe akut ni bawai. Allah menciptakan seorang perempuan untuk menyempurnakan seorang laki-laki. Jadi pada nikon sangat Tuhanmu nadua bahwa rumah tangga atau keluarga di tengah-tengah kehidupan orang Kristen itulah Allah sendiri yang mendirikan. Setiap rumah tangga orang Kristen Allah yang langsung secara otoritas mendokon ada pada cokon rumah tanggamu. Nama lapada di situ kamu nadua dan menapoi pasilakon rumah tanggamu nadua. Dan tadokon musere baik secara ekonomi dan bui pasilakon baik kesehatan yang kurang terlubopi puse suatu manian moloso di pasu-pasu di bata rumah tangga marhiti anak dohobor gabi siram parma tangga ini otak kasdo nabadua honon ikusaha Tuhan muda dua. Allah selalu berencana yang terbaik setiap rumah tangga orang Kristen karena Allah yang mempunyai rumah tangga itu. Allah sendiri yang mendirikan rumah tangga itu. Mulu gereja dan daripada dapat mencok kuning orang rumah tangga itu satu organisasi yang pernah Allah bentuk di tengah-tengah dunia ini. Allah ini dapat di satu memanangana di masa tujuan niaton itu matungan rumah tangga muna moloson nari sehat kamu dua moloson nari margogo kamu mengalulia kanariko di tomatongan di portibion alai mulu keduan masa makan setingkat yang mungkin tidak pernah kita pikirkan dan boy sirang pada rumah tangga. Alangnya dak boto bohatak kas kamu di martupun. Ala dong padan di sini madokon dan jadi sirang parsel ekonomi ia soni sini rangi hamatian. Kami tidak dapat dipisahkan oleh apapun kecuali oleh kematian. Ala di batado nama nopa yang mendirikan yang punya otoritas terhadap rumah tangga ini napadua ikut satwa
yang boy sirang alam manangahan portibok kami. Artinya dengan kasih kita mampu memaafkan orang lain yang bahkan tidak butuh untuk dimaafkan. Dengan kasih kita mampu menerima orang lain yang mungkin merasa tidak perlu untuk diterima. Dengan kasih kita mampu kalau manusia menganggap kelebihan orang lain untuk sesuatu yang dibanggakan dan kekurangan orang lain menjadi sesuatu yang harus kita tutupi di tengah-tengah kehidupan rumah tangga ini. Jalamian mahamu di bagasan hatani di bata. Di pasu-pasu Tuhan ini mahamu tujuan niaga manusia dia pe maringana marite ekonomi na dengan parianak ko na dengan tujuan dari on asasi kok kelas di rumah ta memuji pasangan pun keluar di Tuhan. Amin. Mulai kemana itu Tuhan mau di bagasan sadat pun boy makatai hatami di tengah-tengah nami galok. Saya lampun ma Tuhan hurung ni roha di anak dohot buru ni huya yang mancar pasu-pasu dengan sarpion di bagasan tigion marurut tua singaram arta marlina boru siaya asa marhiti-hiti holong ni roha nasyak koi ma Tuhan dapotan nasida las ni roha tujuluan nariot di namandarani akta agari di tengah-tengah ni rumah tangga nasida Tuhan posdor hanami di tengah-tengah ni las ni roha ni sudi kami son neng lehonomu akka pasu-pasu na melobi-lobi baik pasu-pasu perdagingan dohot partot dion Tuhan dohot boru ni huria manang dia penasida maringanan pada usian permaraan pada usian ragamnya kaparukilon alibadiksa Tuhan tabai las ni roha di tengah-tengah ni murunasina Tuhan di bakasan sadarion rupang gopok kalima ulaun nami sadarion baik ulau di tengah-tengah ni huriam sum-sum ni nang ulau ada kahamat akon nami say homa Tuhan mat sangat di bagasan saluna molohipas keluarga parburu sahat tuhuta namion sum-sum ni Tuhan mangigin kami mangidu kami tuho asa dinamula penasida dinamsikul ulon nami sadarion hipas pamatang nang to dinasida manopot akka ulona di luar na asing Tuhan pasu-pasu hasutun nami baik para anak dohot parburu asalam sadat las ni rohana sida marhite-hite rumah tangga anak dohot boru di muriam mulai ada Tuhan di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Mari suang dosa sude pardalanata molosomi ande tahe holong ni roha ai holongi dosa sude pangaripuna ai patiki holanda landoi lamanu yukusi saha holongi dongani diganutiki saita pada sian roha parsalisian molo ado kurang lebih masih bolusan saita pada elate anak kosong sian rohai masih aminan jalan masih tukolan masih anjuan kita sude molo ado kurang lebih setumi paingot-ingoto asas-asas maturema jalasona patunang oluan saita ingot mai doi samate anta pada omai jala burju
unang bemian nian Injang ni rohatai ayakai do pangalapasana dabe dosa dosu behinoroni adar honi tuakana uposo sotung mani bisian hasitongan asamatu aja nangita songo jalo tama pasu pasu ni Tuhani patun hangonuan sai taingot mai toi samate anta pada omai jala burju burju mai tasule natahe unang bemian nian Injang ni rohatai ayakai do pangalapasala gabe dosa dosu behinoroni ajar honi tuakana uposo sotung mani pinsian hasitongan asamatu ajala sonang hita sogo jalo tama pasu pasu ni Tuhani asamatu ajala sonang hita sogo jalo tama pasu pasu ni Tuhani marbagas somon si Pilipigi atong tangihong kamu majuluh mata ni debata karimo turuh ni pardongan saripyo di ala Kristen dumito pa debata jol may dido iba naman dang denggan sa sadabawa ibu jung hupay malibana sada borbor pangurupi di bana bahel akupna akub ni dido Tuhan Yesus ganun na paulakon na niulina iya soala ni marmainan nga palakupos sa do pangalakot do nang namabuan na sirangi atong na pinadumo ni debata dang jari sirangon ni Jorman. Somono do debata tu bawai hamo kabawa harungi hamuma parti huta munage somon Kristus namat kaholongi huriai jalan namang lehor dirina humopopsa unang muruk kaludopa nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangat pahe kamu nasida somondongan panean di hangoluan nasora suda dungi somono didoha tani debata tuaka borbor dioloi aka para puan ma bawa nabi somon pangoloyon na di Tuhani
Ay bawaido ulu ni pardibutana somon Kristus ulu ni kuriai. Ikon botol orman toman mardongan hana pohon dohot hade mahunitodi parangeni boru-borui. Imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. Atong somona kana marparangehon hata di debata mahamu. Sumulukon para sinirohau do rabasaran dohot haserekon niroha mahamu. Masih paunion mahamu dohot masih asia-asian. Salut riting niroha muruk rimas panonggahiot dohot panisa yoni dauma siap kamu. Alai digijang ni salut nai masih hakulungan mahamu. Ai ido rahu-rahu ni nasun tingkan. Dumi dami nasiat debata ima mangarajai di pakasan rohamuna. Jala salut nabi nahemuna marhite-hite hata manang pabahenan. Toktong mai marhite-hite warni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulamuna atong nunga dibagi hamu hatali debata tarimo turuhut ni pardongan sariteoni namanupun maahun weng jumuru di ho ali paholi maruluk tua sinaba olo doho makajong-jokon di jolo di debata naupoto salut doho di jolo yang kadongan nakumu bisot na pinanginorohamdo si Arta Marlina Boru Siagian nganirimon gabedonganmu saripe olo doho makahrongi ipanasian nasaroham dohot mangulahon sian nasarogon huhut marparangehon parangi nabadia rak dohot ipana naolo doho mangajuan dohot hagarion na tungsurang murang parangina jalan sotuku papanggahong manang kadikonohong ibana paima disiram hamatia kamu sugut mulu nang sadaroham manglui salhunai dogma jamanupun maah doho diho ali ina Arta Marlina Boru Siagian niririt nisi marurut tua sinaba bahen donganmu saripe naul doho makasonjokon di julu ni debata naupoto salhut doho di julu ni dongan namu dison na dipangidorohamdo si marurut tua sinabangon gabe sinodukmu olo doho makahalongi ibana sian nasaroham dohot marpanganaho nature manadokon ibana dohot marparangehon paragi nabadia pabua halak kristeko jala nasotupa mahiloloko manang kadikonomu ibana paima disirang hamatia kamu sugut mulu nang sadaroha mangului salhunai dogma naposoni debata doau namabuan hatana tuhamu marhite-hite goarni todi marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia doahu madok na pinadumu ni debata dan jadi sirangon ni dogma. Amen. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu disodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana mijahamu didopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala dipasau rumah damena tutut di munabe. Amen. Molosian tonga-tonga ni Briata Bolan akte nikah do na may pasako natin.
Dengan nomor ganaon moroso di laut kamu hata di debata di bagasono. Jadi pesan kami Tuhan Bunda Dua, cuma andalkan Tuhan di dalam segala sesuatu. Jadi mana dia yang mengarato iku pegeo do barita dari Tuhan Bunda Dua teh. Iya, semoga Tuhan memberkati rezeki bertambah-tambah, diberkati dengan anak putra atau putri tengah-tengah tetangga. Selamat. Nggak boleh senyum 60 detik. Jalanunga di pasu-pasu Tuhata. Alami tapangido umat Tuhata asa mangulu nasida di bagasan Tuhani. Anggiat godame dohot las di roha umat tangga nasida. Saya dihamul nasida mahapadan parmatanggauni. Anggiat asi ni rohani Kristus manodani parmatanggau nasidai. Alami ita jauh hormat Tuhata. Sehingga mapal batangkau nasida manujahan di haposial dohot pakirimun nanukutu debata Jehovah saya toma nasida masal dohot hana di debata Garubari di bagas nasida ani kita panggil hormat Tuhan. Amin Tuhan, asim maroham. Saya dipagugui jalan pas-pas Tuhan kata marut tua sinap diaka ulauna nirupani dorana sarigi anggiat mabuar ni Tuhan masangat jauh joma dapotan pasu-pasu ni Tuhan makiri pakobasyon dohot ulauna ani kapangilu hormat Tuhan. Amin Tuhan, asim maroham. Di pasu-pasu jadi baru Tuhan nama ulaun pakobasyon ni si arta marina siagian dohot pangurpion ni sinotugna bare maibana udah-udah nama kohon las di moha tusal hujoma ani kita
Silehon-lehon naringkan dohok nasa peribasa nama mitus. Rupasat kami masih anda lehon mitu hari pedian nami duko. Saya jalo manggabe kuat nus suci gulung. Pasu-pasu meja ramoti asa hupar hasil kami pedian. Pati bulu hon harajon di teman-teman di kuliah dohok tidur. Kuhai malukan kami marhi di topi. Asa pamutan hari kurang ni sejalan mitu kami. Asa bir kami mandok ngomongnya. Mari Yesus Kristus Tuhan kami, amin. Rahmat Rohani kami yang aku pakai. Amin. Kami kami berbijak, saya kembali amarku, saya kemar haragamu, saya selalu memohon doa di mata somon dan berbijak. Rahmat Rohani sedang menghubung siapa? Saya selalu senami somon pada senami di dosa dengan dosa kami. Guna kami utinong panujuna, paluang mahami siya mangako, arona puna arajaw, dohot agukun, roni asamaton sa liring na. Amen. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot hong rohani ibata amanta, dohot parsauran ito di korbaniya na matungani jara masuk kamu, saralon roni sa liring na. Amen.
Shalom oras panihita sa mga. Mga otoridad alas do pinuay sa Diyo, General Sisima, mag-alala na po kami, General. Oh
sudah isi Tuhan torok di bagasan tinggal. Jadi mau lihat mah, mereka mau magodang lihat-lihati asa hudia tok kami las niroha di puwaka di bagasan sarion. Ada nang ngojak sadari pe ne baru di tongga-tongga di keluarga sidalahi. Som-som ni nang di tongga-tongga di kereta. Ginaw magkalo paso-paso pardongat sa ripeyon anak lohod parungan namin. Narinig na iluluan ka di bagasat tikyon kapatagidahong malas mirohata namakalatson paso-paso pardongat sa ripeyon ni anak do parungan. Ro mahami malami-labi inanan pakita do perhalado ro angka malami bagang mamusik ako partusi. Jadi mulai tema ngaboy las roha nami, ngabar bunga-bunga dengan nami, nangkoi hami minum di bagasan tikyo nakabunguan di tengah-tengah di huria. Sahama ulota di bagasan sayo kahit igor di bata anak doktor di Barbadia tinggal ulota sadarion. Jala sa ipas-pasu Tuhan tama sudah hita namar pugu di bagasan tikyo. Akan namar sahid ipas pamatang na akan nama luli rokap dapat rokap mana tujuan kero. Imah atas yang kami.